Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo. Ti muna apasat te seryetay wita alawas anapauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adong pa'y tilakok nga ikan. Sapay adapay klasek inton 2:00. Uray siyak nga, Rod. Maipaibos tamat siguro. Aging gatpangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang. Awan manan agas na. Awan man ang agas ni nanang mo? Naibos nga rod. No kumaro ti asmana. Marigatan nga umangos. Si kamo. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusan? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti ilutoy apag sasangwan nyo namangan kayo. Ay, apay nga da ka nga min manin dita kusina. Uyak ka lang arudin nga uyak. Anya ayat yar aramidem dita. Ay, kubayak la ko mauminom itinapudot adanom. Awan mo't gayam karga titirmos. Nalipatan siguro ni Amy a kinargaan. Kaputa nagdardara sa napanidetsindaan. Imbaglakit din ta nasimpot ti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod. Ado dita ti babalasang, ngam di da kaya ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Ay, barang baka adal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit na anos kan nasait. Awan pa pananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno adag maneho no awan driver. Bayan niya. Padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan na parikot ti mangisuro? Ado dita ti maala. Ti parikot, kat addakan ka. Kaya't mo kadi, wano saan. Bakante ak iti bigat, papa. Mabalin iti 7:00, aging gat 9:00. Ba't lagayam? Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursurong agmaneho. Rugya kon ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes ken Huwebes laeng, nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudan ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala ka ni ti lisensyam ng agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabigat? Ay, saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar datilugan. No inruar datilugan. Ang mga no ti mangisuro kan kwa ng agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho, no one driver, ma'am. Kano agad-adal, may? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay. Ada kutsina ngam di na matam mo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso anasaya at nusursurwan. Ingkargam met dita biga o ti basik nga ikan anakalapak balasang kaw. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron dita kalsada, tatang. Basit na ipan ko pa'y langi di tsindaan. Ala, agan anos ka anak ko. Naimbag tula, no nalina ka jay baybay. Nawadwad tumanin ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod ti nakalapan nyo.
O sige, inak nga rudan. Tapno makalako kat makaawi da kadagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo. Naidalit, Mike. Ano sa kun atatang? No sa bali nga minti mangilako. Adumat ti alaan da aganan siya da. Wen nga raw, nalabas met dagiti daduma abayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matitikal sa adang aglaklako? Wen friend, basit ngamin tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito akalsada. Nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye Tadituyak mo't bangir. Sige, tapno saan tang agsinsinurot. Agkita tantulangan ije pagadalan inton malam. O sige nga rudan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinatangarudan ditoy. Agkita tantulangan ije pagadalan. Mapangkayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen, papa. Imbag ijay taman mano tilugan. Maya tapagpraktisan nga agmaneho. Unang paiso. Madino iti highway, tado ti lugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan di bagbagada alote alako. Mayat ijaya pagpataktiran iti negosyo. Plano yung manan ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadakalapas dek ijay. Intayo nga ro din, papa. Diyan nalabasit akot siya ti osaran tayo tabasit. Saan ngamin analawa ti kalsada ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada dito? Uwan nga rod, papa. Sa basit ti aglabas alugan dito eh. Ne. Daon nag-alasong-lasong di tamasungan. Anda na ornong andanom, lisyam. At ang babae ang nakasuson iti bigao. Ni, Jack matan malisyan ti danom iti batog na. Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dayta babae. Intakit din. Baka istorbula dayta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ng tipaglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino kumadayta ang babae. Apay ngamin adi naglis kat adangarog lugan. Bastos na diya driver. Di nalakat ininayad mo tan itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan da diya nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Hay! Oh, apay akas katilangan. Asla ka mo naglugnak. Diyan namin limabas itay nalabasit a kotse. E di na ibatog iti ayan ko. Di lakat na ginayad batan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak na rod, namjak amo ano nang ngagnak. Kaslamat namin agsursurong agmaneho, tasan a diretso ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay, amang ano talaga bastos? Jak malipatan ti plate number na. No agkita kamin to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat ta nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya tinaramid mo. Adalim mabas ang bastos a driver tatang. Pinadala pusan na lata tinarugit adanong iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nan to day a driver tinalabasit a kotse. Agasan nyo, insursur ko tilakok nga ikan ang nagrugit ti badok.
Nalabasit ako, tse ko nam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di taasi dagtibaybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang. Saan nyo kung mga ilako da dya alote? Igatang tayo kumaiti bilog apag kalap. Tapno makaadayo akmet nga ang kalap. Saan ko maa, tatang? Mayat apag negosyoan day dyan no makaturpusak. Adda ka di plano miti day dya alote. Ada tatang. Rumbang ada tayo ti agnomar iti day dya alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwinakaw. Agsublidan to ka now. Ibagayo latan-aan, nagbabawi kayo. Sayang amin day jay tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akas ta ti tsuram. Kasla mariribukan ka? Kasimot di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay anaparsya kam ako nam. Magmagna iti kalsada. Nakasusun iti bigao. Hindi lumabasak. Diyak nakapagpreno. Iso anaparsyakan iti narugit adanom. Daytakid din ti pakariribukam. Babae la ang anak kasusoon iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan kwa na. Ngem, di nakpinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abim matog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di mo't lang ti lokasyon ti lo ti anapanan niyo. Bayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabalin na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay. Mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga dumanan ti kwarta ang makulikta. Awan mintes. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan amo tilakay. Milyon kumatigatad tay jay. Angam, nababa a presyo ti imbagana. Sapay nalawa da jay alote. Ignorante nga rod no kasta. Amanga no tawid na dayjay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas jay kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada yung kabil ko adanom iti termos no kaya ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito yung lamiseta iti asidag ti katreyo nanang. Adamot na nakabote adanom apag tumaryo. Ay, ang tama na, kanak ko. Ay, wan gayam. Pakibagayon to kan ni tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saan dan nga ilako? Kasano ti plano ni tatang mo agumatang itibilog kan makinana? Padasak langan ti aglon nanang. Isunton ti gatang na itibilog kan makina. Adamot sinadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang iti bilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd di na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga roden tamapantan. Amangan no adda pa'y makauna. Naglakat ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammuna. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti dudur as ti negosyo iti apaset. Higid ti baybay. At da islamatan awan iti asideg, ken bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuam ijay.
Buya lang iti asidag. Ay na, makaay-ayo. Pasensya kayon, sir. Ngam sana kayat nga ila ako ti anak ko ti Lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno sa uyo. Ladingitak, sir. Kunang amin di anak ko, nga ison ti agi remedyo iti igaatang ko iti bilog kan makina pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngam iti sika? Awan ka di maiturayam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho, kat napadalanan na ti adu-adanom, iti lasong-lasong nga kalsada. Naparsyakan nga rod iti narugit adanom ni Emmy, nga gisursur-sur iti ikan, iti igid ti kalsada. Nakita ni Emmy ti plate number tilugan. Nasurun nga rod daytoy, ngam awan maaramidan na. Tapim manaw mutlaeng tinasaw alugan. Iti mapan kumabayadan ni Rod Telote nila kay Makaryo. Nasurun daytoy. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ladingitak, sir. Kunang amin di anak ko nga ison ti mangiremedyo iti paggatang ko iti bilog kan makina pagkalap. Naturturay ka di ti anak mo ngam sika? Awan ka di ti maiturayam? Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak itirinapad a kwarta. ladingitag ngam day tangamin ti bilin na. Madam, sir, di na kayat ama ilako ti Lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Naturturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon, saan kat nga iso? Ladingitag at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alote. Nakitang ka diti ibagbaga dayjay alakay nga anak na. Awan mo't tinakita, itinapan kami kanilopid. Sinalbag dagijay ang mamirmiraot. Di mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, upawan ang tama. Bayat ko ba nga pangipatakdran iti pasdag apag negosyoan? Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti ado a kwarta. Diyak lang amin dinamag, no ayan ti pagbaga ng anak. Amangan no napanagkal. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakit-kita na jay, iti rin a kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya, kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napinta sa kitaan ti aglawlaw. Mabalin pa iti agpaabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan.
Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy anadawul ti baybay. Adda tapay la di ti pagadalan. Ang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Isungarod nga ipasnak mo pa'y di ti pagadalan. Jaylatan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta ang makabayad? Saan ka di asaan tamot ang maka-eksamen? Dayta ti parikot ko. Sabagay. Saan tapay anak kabayad nga agpaiso? Dayta nga ron ti pagdandanagak. Apay, awan ka di ti sabali a pangalam iti pagbayad mo? Adamot kit di iduldulin ko aparay ti masakbayak. Adda ngamin planok. Sayang mo't no maguyod ko dayjay. Adda ngamin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunak. Ado ti urunong mo. Tasaan ka mat agastadora. Adda ka di pa'y agas yun, nanang. Adda pa'y mat, anak ko. Ibagak tulaang numaipos. Di kay tumot ngamin ibaga adagos. Sapay numarigatan kayo nga agangos. Makapadanag kayo. Lading itek ti kastoyan na pasama kanya, kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema, andak pa. Saan nyo mata nagayatan day ta na pasamak, nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himbag lakit din anak ko. Tanasimpot ka nga anak. Rumpang laeng. Asyak ti mga sikaso kada kayo, nanang. Kasado ka diyan na amwam ala ko day di alote. Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan minaminsan kadagiti kakadwa ka tada ginagarami. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samot lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan itilakay. Dinamag ko, no akin ko ka. Tay sukat nga ruti aday jay. No idi ko mapay abinayadam. Di awan ko man ti parikot ita. Jakmut nga rundam mo akas jay dagi jay amamirmiraot. Buwisit dagi jay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumain lako da dayjay alote. Ada pang rukyanda. Oh, tisada lang nga kalkalap. Di da mo nga aramatan. Tisang kabasit nga utak da. Huwag nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tilang aglangsot ti amuda. Pinagnamnamada ti tao. Awan ka di tinakalapan nyo, tatang? At nakauna adakkel abilog a pagkalap, anak. Di awan nga ron ti ilakok ita. Payam, padaasan mi ti tumapawag no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklarudan agangkat itikan kanan na isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami met babasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawan tayo kadakwada, asaan da nga agkalap ditoy. Ay, agawid tangaruden, anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat itikang kanan, taison ti ilakok. Barang sa andak pa'y anaunaan dagiti agisursur-sur itikan kanan. Anya day talakom? Saan mat nga ikan? Awan ngamin tinakalapan ni tatang. Kan-kanan dagitoy. Ni, adda sumungad ang nalabasit alugan. Ay, agpaigid ka! Mamahin ditayan mo! Ay! Sos! Ay na! Nasagi doon ti bigaok at naiwaris nila ako. Impilit ng tumatlat nga inlamas, uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Si Mardang tilugan itasidag. Ay, adda rumor ang lalaki. Ha? Ay, nagtaer siya! Uray man nataor no bastos mat. Dayta manen alugan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di kotse ka, iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti paunak ditakan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam!
Kuan. Awan igam ko ita kwarta, miss. Adto iti address ko. O may ka ije balay. Tabayadak ije. Prumbang lang. Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilanat iti dayta a papel. Sige tagdardarasak. Imanaw ti kutsi. Madlaw anasingpat dyan lalaki. Ay, nagtarsi ka. Hanya na simpot. Isukin ang parsyak kanyak itinarugit adano. Ita inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Lamindwa adi na inggagara. Mapaanak iti balayda. Kasingirat itinangina. Ita ka di ti papan mo? Anyapay ko ma. Kasapulak ti kwarta. Narugitan tilako. Tanaiwaris kat nga rod iti ayang tinarugit adano. Inusan ko maaloko da dyan lalaki. Ay, kayat mo ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram dyan lalaki. Sumurot na kanyak? Sige, umay ka nga rod. Tapnod na kadwa. O sige, intangarudan rumaot iti balay tibak nang. Saan aga po tabak nang da? Kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamat dalusan ijerwar. Ije laura si ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada ang nagawid. Ngam di pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang kay ti obserbasyon. Di mo makita ti awan kan adda. Eh, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingkakatagdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Eh, wen, madam. Matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirak itinangina day dyan lalaki. Gapo iti panang perwisyo na kanya. Ay, ni, adda babae nga agsagsagad iti unag tigit. Ay, katulong siguro. Agdamag ak man. Manang! Mabalin ka di ti agdamag? Anya ka di day jay, babbalasan. Adda ka di baro abastos nga agnanaad di tadakkel abalay? Baro abastos? Ay, adda baro dito, yung saan abastos? Ni Sir Lloyd. Ngam nasingpet mat. Tika di mangiman maneho itinalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa'y nga agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Iso ka di ti masapol, mau? Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin, adito nga address ti pangalaki iti bayad na. Awan pa'y mat ni Sir, adeng. Awan ka di ti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan, no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ka ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anyang ay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain. Isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo tiyan ako. No saan nga ikan tilako na, kan-kanan ti mapanunot na. Ay, parang ano makaturpos. Tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kang kanain. Nasaot matkit di ti anak ta, Lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamo ti pagyamyamanak iti apo. Tanaanaws ti anak ta. Saan ka di nga imbaon ka nga agdalos ijerwar? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adada iti ruartigay. Pastrek ka da, madam. Anya, kasano kumaanak ka utang ti anak ko? Day tamat ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address ken kuana. Disente ka di a tao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan ba't adisente, madam? Pastrek ka day taka sa uyaw? Saan ka nga agpastrak iti pagduaduan at tao?
Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan nakautag ti anak ko ken ka, babae. Nakaipron ka pa'y. Idinto ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti nga bigao alako. Isoan na iwaris. Naskan ang bayadan na. Tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigaw lang. Dahi ta ti mayam dito balay mi. Agawid kan, mamirmiraot. Sige, agawidak, madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko. Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti may nga aglaklako a babae? Imay ka din dita balay, mama. Bayadan niyo ko, ma. Basol ko ngamin. Dinalapos ko tilako na. Awan kas nga intugot ko. Iso nga imbagak nga umay naalaan dita balay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan? Kaasimot ngamin, mama. Iso nga itadyo ko malatan numano ti bagana. Numaminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan ka mairamraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababae sa anak apo. Ha! Basit la siguro agat at mayam dito'y balay si kababae. 3,000 amin, madam. Ha! Day talang agatan ti ibagam apakisangwan ti anak ko iti kapitan. No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon di taayan mo ti kwarta. Pidutam! Yeah! Saan ko kumaapidutan, madam? Ngam talaga ngamin ang masapol ko dahi ti akwarta. Kansaan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo di bastos nga anak yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetay wita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tawan intugot ni Lloyd Acacia. Inted na ni Amy ti address na. Tapno ijay na amapanalaan, ti bayad, tinawaris alako na. Napan nga rod da eme ken Gemma, itinasaw nga address. Ngam ti ina ti baro, tinakasarita da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas ang napauluan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ko kumaapidutan? Ngam kasapulak dahi ti akwarta, madam. Kansan ko mat adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagaan nyo di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo no anya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre at tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respektuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sabalin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Anya nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpot. Ha! Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi syakti ka sasauna, madam. Di mo man isakit day padam ang mamirmiraot. Da kayo nga minti agbagay nga agsarita,
Tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam, Saan kit din? Mamirmiraot dayjay a babae. Itsura lang ang tikawas na katawan maipanakal na. Ha? pagkunaan yumot, madam. Di mo ka din nakita na pimpintas pa iti trapo ngam tikawas na? Nabiit kamot anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos itilakok nanang. Iso ana iwaris. Di sayang tilakom no na iwaris. Pinabayadak iti nang dalapos nanang. Apay nga ruda kasta ti itsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos nanang. Inta dyan nakadalapos ti address na. Ijay ko anapan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasama. Iso ama di teacher po anak ko. Mata pobre ngamin ti ina ti nakadalapos nanang. Mamirmira utak kano. Tajay la kano 3,000 tinapnapanak ije balayda. Impurwak nakit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang arunno kasta. Agpada da iti anak na abastos nanang. Ngam ikarik. Artapak to dagiti atap tao. Tatang, agrobot kayo. Napatgantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog kan makin nga usaran nyo nga agkalap. Ha, pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wan tatang. Ngam, masapol nga agbayad tayo mat adagos. No lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak. Basbas iti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wan tatang. Kat inton makabayad tayo. Mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Uwan anak. Di ka paila nakaturpos ng addan planom. Wan tatang. Sana bale, tadanda ni akmatan agturpos. Bala, intangaro din alain tilon mo. Imbagdadakan. Agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na baba a klase ti tao? Bastos pay? Mama, kaasimot yaglaklako. Nadalapos ko tilako na. Jak na kontrol tilugan. Anya ko matibasol mo? Apay adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngam jak nakabig adagos ti manabela. Iso anasagid ko ti bigao na. Jay lakot 3,000 tinang bastosan na kanyak. E di emporwak ko iti sangwanan na ti kwarta. Apay ngamin nga impurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayat, Ha, saan ko akalabel day jay a tao? Emporwak ko tadyak kayat akalangan ti kasday a klase ti tao. Manang, nakitam ka di jay babaya nagbayadan ni mama? Hey, wan, sir. Idi damo kat saan akayat abayadan ni mamam. Kat, anyati ko na jay babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di na kanumat dinawat kada kayaw, sir. Napintas ka di jay babae, manang. Ay, uwan, sir. Napintas mat a babae. Nang runa no maayusan day jay. Adupay laang ti atiwan na Limpyo pa lang aron ti panagkita ka, manang. Uray da kayo, ket kunayo mata napintas. Ay, sabalin sa amad day tansan. Mayat itan ti pagkalap yu, tatang. Adapay talo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Parang makaswerte kami anak ko. Umayak to sumabat dito no namnamaag asumanglad kayon, tatang. Sapay ko ma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat anak. Saan mat siguro, tatang? Ikararag tayo, makatumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige nga rodon, tatang.
Tumapog kayo, tagawid akmutan. Awan kadwa ni nanang ijibalay. Mala. Kaduam tao dagiti inna dagiti kakadwa ka tumapawg asumabat ha. Wan tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din naawis yu akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti kabarbaro abilog anak ko. Taluda nanang, barang makaswerte da. Damo pa'y matngarod nga itatapog da, babaan iti baro abilog. Huwag ako tapno mabayadan adagos tilon mo. Wan nga rod nanang, no lakat mabayadan tayon tilon, agurnong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga tati makalapan ni tatang mo, apagpaaramid iti ibagbag manak ko. Makaurnong tayon tumot laang nanang. Inton makaturpusak, isunton ti unaag a proyekto. Ikarkararag ko ti panang balikim anak. Kan saan pa'y adakkel ti ipatakder ko nanang? Padakkel to no nabaligin ton ti negosyo. Puray inayon mo to ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpus ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda anak ko. Induldulin ko tasayang numapukaw. Gaputamay hati pangaramatam. Irwar kohon. Nanginalakit diday jay nga alahas anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant, kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puunan ama sa politikas taan negosyo. Gayam. Idi pa'y laeng, inrugi kon tinagurnong. Oray may sakla ang vendor, kaya't kumot ati lumungaw. San abali? Taamumot ni tatang ti agkarpintero, tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngatugayam ti arapaap mo. Gayam. Kakaisuna saan ang mabayadan ti arapaap? Sa bagay. Italaan na amot day tanga arapaap mo Kunaklakit din no agabroad ka. Kay kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to. Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok gayam. Dandani ka nagturpos iti kursong nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti may sa hotel tayo. Huwan papa, ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. Adda mang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdak iti asidag ti baybay. Saan mo nga palagit na ijaya? Tamasurunak laeng. Haging gayta, bakanti pa lang de alote. Ay nalpas ko man di proyekto ijaya no inlako da kanyak. Ala, bayan nyo daytan papa. Awan gayam. May sa kano a hotel, ti pag-ujitian mi, papa. Edi kadakalan a hotel. Ije ko mahotel tayo at ipag-OGT. Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidawom nga ro iti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGT ang tinaduma. Saanan papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka nung magkakadwa tayong ngag-OGT iti dakkel a hotel. Nga agtawad iti sabali a pagadalan. Mayat kumaano sa balimot to oras da, ta sa balimot kada tayo. Ay, saan amaliklikan? Nga adda kagiddan tayo a sabali a pagadalan. Sa balimot siguro a floor ti pagyananda. Alangan mo't naglalaok tayo. Sa bagay. Ay, ado tayong samot nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When matkit di, Fred? Sa tayo to agsisinukat iti departamento. Sigurado lakit di, nga adda makalangan tayo nga aggapo iti sa bali a pagadalan.
Iso nga ron ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Daswerte mat day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Isu nga ron bakit? Isu na laeng. Tas sana masango di anak tan ti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbag ata nasingpet mo ti tinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan yu. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Tasaan kumot nga am-am mo. Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na bakit? Isumat lagayam asaan ko nga am-am mo lakay. Sana nagkamali ti anak ta anaglawn. Ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mat akan ayon ti makalapan nyo. Ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw, no dakdakkel abilog, adi makina ti maarama ta pagkalap. Masurunak. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OJT Iso ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kuma nga adda hotel tayo. Saanen, papa? Ijay mo't ti pag-OJT ti amin nakakadwak. Peste ket di dagita tattao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Iso mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak. Ijay mo't laang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na, nagpintas ka mo ten iti day nga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight lang mo ti makeup ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintas ka talaga, gayam. Sikamat. Uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rodan. Orayan tapay amang lokal. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitam ka diti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Apa nagidap ti silaw iti elevator? Ay, nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat matay na. Oh, aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit ti generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas? Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko ngayon gagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi ngagmaneho. Ay na. Ay, aday ta. Nagsilaw man ang elevator. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay wita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, at dandakal abilog a pagkalap nila kay Makaryo. Kat adungarod a kanayon ti makalapan da, iso nakabayad da adagos, itilunda. Idinadanon ti panag-OJT da Emi kan Gemma.
nagraranada kadaloy iti elevator, ti dakkel a hotel. Tayjay mat nga ag OGT, ti baro. Kalaat nga ron ang nag-brown out. Simit nga ta iti unag ti elevator. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas a napauwan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sika, ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Sak ni Lloyd. Ulit agtakid daw iti pamakawan, ha? Saan ko nga ingagara tinapasamak idi kalsada? Agsursuro ak namin iding agmaneho. Aday ta, nagsilaw manan ti elevator. Ang yaman na. Kunak nung mabayang itayan nga ag-brown out. Oh, naglokatin ti elevator. Dito yak may kalima akat sa aran. Da kayo? Iti 6th floor. Sige nga rad. Akikita tayo manan. Sige, rumarakon. Sige. Ay na. Napanan tinataer abastos. Ay, nasingpet. Uy, agsursuro mo't piman nga agmaneho, sika. Ay, saan ka di anataer ti loko? Ha? Ay, Jack amukan ka. Uy, uray ka lalim mabasit, gayam. Oh, naglukatan ti elevator. Rumortan. Adaman makitak ang nagbaliwan titig-tig na sir. Ha? Anya ko man tinagbaliwan na, manang. Pasaray makitak ang nasaranta ka. Inton kwan, umishisem ka ngagmay-may sa. Inton numapan kay jidakkel a hotel, nagsapa ka. Kasla inspirado ka kanayon. Saan mayat, manang? Anya saan? Am-am mo kan, sir. Siyak tinangaw awirken ka, manipod ubing ka. Ammo konti ka babalin mo. Ha, manang. Mangagda ka da papakin, mama. Amumatan ti ugali da. Manipod ubing ka. Sinursuruan ka asaan amang tagibasit iti padam a tao, sir. Isu aday tati indakkel mo anasaya at akababalain. Ado nga min ti kaadalak amarigrigat. Ngam nasaya at dagagayam, manang. Napingat mat nga agaram kan kadya sa akadalan ta, friend. Saan mo ka di pa'y asungbatan? Inkarik iti bagik, apalpasak pa iti planok, sakbay amaki ayan-ayatak. Makauray ti lalaki iti biyag ko. Sa bagay. Gayam. Patuluyam ka di ti plano nga agpatakder iti pasdak, apaman nga agturpos tayo. Iso ti kaunaan a proyekto. Inkarik sa anak nga agbalin nga agnanayon a vendor laang, nga ikuskuspil ti adda mabalin na iti biyag. Angam, naduras kayon. Manipod dakkelan ti pagkalap datatang mo. Ada pa yan buyer yo. Saanan asika ti mapan aglaklako ija tiyendaan. Wen tadata mo ti hotel. Apaman nga agturpos ta, irugik ton ti proyekto. Ay, masirib ka talaga gayam. Tai di pa'y lagayam arinugyam tinagurnong. Manon atawon nga urnong mo ti pagpuunam. Diyak ka mo, ngam ada ka no inayon ni nanang. Nabayagan nga induldulin na. Tawid na ka no iti day di lola. Apay ako makapsot matan ti hotel kan restaurant. Manipod at daim patakder ti kakompetensyak iti negosyo. At adumat ti mapmapan iti hotel na. Tamay mayat ti lokasyon ti hotel na. Asidag iti mall, kan iti sentro ti syudad. Sinalbag nga minday jay a tao. Pinirdi na ti negosyo ta. Masapol nga agbawasak iti trabahador. Kumapsot at talaga ti parokyano tayon. Kapilitan na kasta. Awan pagsweldo iti ado nga empleyado. Jack maawat da ito'y. Kumapsot ti negosyo ka. Anya ita ti aramitan ta. Mariribo ka na nga road. Kimapsot ti negosyo. Tabi masit ti parokyano.
Ablaawan ka, anak ko. Dimte ngayon ti tagtagi uray tayo. Ti panagturpos mo. Baligi tayo amin day ti tatang. Kat itatanal pasakon, mairugi mo ti plano. Si dadaan amang tulong ken ka, anak ko. Agyaman ak unay tatang. Ngam ti panagkalap-lipay ti ipamaysayo. Kanayon ngamin nga ado ti makalapan nyo kadagiti matangtangdanan akad kadwayo ang mangalap. Kabailam nga raw, anak. Wan tatang, bantayak laan mo't dagiti agaramid iti pasdek. Sa bagay, nalaing kamatkit di, anak ko. Gamsapay ko ma, tasaan ka atumboy. Kas lalakyan ka ngamin ititigtig na yumaw. Da kayo at talaga. Baba, ito'y anak yo, tatang. Gamsaan ko pa'y ngamin ang masangot ti makiayan-ayat, taadu pa'y ti plano. Nagbiit pakder ti pasdag mo, gayam. Ay, dandani kan agakop iti perak. Na, unay ka ti agakop iti pirakan gayam. Si Kangay, awan ka di pa'y nasaraka matrabaho? Adon tinagaplayak. Ngam awan mo't ti bakante at trabaho. Ay na, malpas ko man ti proyektom. Tapno makatrabaho akon. Sumagmamanulangan abulan, malpaston. Kan amom, ada pa yan babasit abilog apagluganan dagiti mayat nga agpasyar iti babasit nga isla iti aglawlaw. Ay na, sigurado lakit di nga adun ti umay a turista ditoy. Day tamot ti kuna ti kaadwan. Imbag lakit din, tasaan nga nailako ni tatang daytoy alote. Ay nagayom. Masirsir matak nga agbalin kanto a milyonaryo. Ha? Nalabos sa amot tunday tagayam. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda ka di matlang parokyano ita alawas? Basit, papa. Kasano, numadanon ti panagsweldo. Awan ti umanay apang sweldo kadagiti empleyado. Apay nga tangag malmalas ti negosyo kitatawan. Asino nga tati malas? Gapo siguro, tadan ka kompetensya tayo, papa. Ay, peste gid di day ta ka kompetensya. Di pa'y la pumanaw dito lugar tayo. Wisit! Saan nga ta amay mayat no ilaklaka tayo ti bayad ti serbisyo tayo? Ah. Tapno umadumanen ti umay aparokyano tayo, papa? Ay, ad-addan Di mo pa'y amo nga aramatan ti utak mo. Saan ka di akay kaya ti tao tinalaklaka, ngam tinangina, papa? Ay, baliktad ti amo ma. Anya pa'y ti masapulam ngay, no nalaka ti singir mo. Lugi negosyo Papa, panagkunak. Ado ti umay aparokyano, no nalaka ti presyo. No nalaka, dagiti mamirmiraot ti umay. Anya ngay ti maalam kadakwada. Panagkita ket sumarsarantakan, bakit? Unla kay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktor ko. Sinukatan na tinaduma nga agas ko. Tasaan ko kano akabagayan ti sigod nga agas ko. Mayat ti vitamina nga inted na. Ay nasayaat nga rod ano kasta. Makaginawa ka, mate. Unla kay, imbag lakit din ta pinadas ni Emi ti sabali a doktor anang ipacheck upan na kanya. Hindi pa'y lakumaan niya. Un ko mga road. Kun kinaasyan nak siguro ni Apo. Gapo iti kanayon ko apanagkid daw asumaya at kumamot ti kasasaad ko. Dakila talaga ti maitulong, tinapasnag ka pa nagkararag. Pudnot ako namlakay. Basta napasnag kang agkid daw, di nakabaybayan ti Apo. Awan mati parokyan, Lloyd. Si Kapay ang tianda dito ay front desk? Nag-resign ti front desk officer, papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, just kikindi. Masurunak iti dayta hotel. Karkaritan nak dayta hotel. Beta puso yo, papa.
Awan ti maaramidan tayo. Ay, saan ko maawat ang mabangkrap ti negosyo ka? Makabawi tayong tumatlaan, Papa. Itapay nga agpapanaw ti empleyado. Awampay ti umay a parokyano. At danto siguro, Papa. Ay nalakay. Nalpasan ti pasdak ti anak ta. Kasla tagtagainop ti amin. Jakla impagaro, pamadaan tayo iti kastoy apasdak. Pagbalinan kano ti anak ta alaging in kan restaurant. Nalaing at talaga ti anak ta. Uray babae. At dapay babasit abilog, apaabangan na kadagiti mayat nga agabang. Adulakit di ti mayat nga agpasyar iti naduma-duma ababasit nga isla. Ken adulakit di ti mairanaw, gapu iti daytoy a proyekto ni Emi. Ado ti matulungan na nga agbaling nga empleyado. Uray saan nga agbalin a milyonaryo. Dulakit di adu ti matulungan na. Dayta tinapatagbakay. Ti makatulong iti pada a tao. Saan ko asayangan ti alahas nga inlako. Ta makatulong tayo, lakay. Apay ka di analiday ka, sir? Mas daawak. No apay nga awan matan ti umay aparokyano iti negosyo ni Papa, Manang. Talaga ka di nga awanan ti umay, sir? Awan nga rod, Manang. Itapay, tas siya akong ti mangiman-manihar. Awan basol mo, sir. Naira na lang nga dangamin na ibangon akakumpetensyayo iti asidag. Anya nga tati aramidak. Aburido pa yun ni Papa. Di na maawat, anabangkrap ti negosyo mi. Isu ka na yun anabartag? At apan na pa yan na siya kano ti malas, Manang. Ay, awan ti tao amalas, sir. Naira na lang ti pasamak, idisikat ti nangimanehan. Sakbay nga ilukat tayo ti lodging in Inton Lunes. Agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Tapno amo ti tao, amang lukatan ti lodging in kan restaurant. Uray kadadagiti babasit abilog apaabangan. Kat mairugi mo tan Inton Lunes, gaya? Grand opening tayo Inton Lunes. Inawagak mo tan dagiti daduma kaadalan tangaday ti asidag. Isuda ti kadwata nga empleyado iti lodging in. Agiwaras damutan iti flyers. Wow! Sapay ko mataado ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay ko magayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging in. Uray dagiti babasit abilog, amang ipasyar ka dagiti kayat na ti agpasyar. Naggasat kan gayam. Asino ti makaibaga? Ati sigod a vendor, kat naaddaan iti kastoy a negosyo. Sapay ko matagbaligi tayo. Tapno adu tayo ang mairanod. Da tayo nga agtrabaho iti nasao a negosyo. Saan ka atrabahador, gayam? Owner kan manager. Pairekap konti hotel, talugi. Mapan iti sweldo lang ti empleyado. Katanya nga rodan ti negosyo tayo. Ilakok lang ti hotel, no addamayat agumatang. Agpatakder tayo iti sa bali a lugar. Diyan na pintas ti lokasyon na. Sa dino ko ma. Awan mo't mayat nga aglako iti napinta sa lokasyon. Dayta ti parikot. Taon pa'y ti mabilang. Sakbay ang makabangon tayo itinarpoong a negosyo. Buisit kit de. Nagmala sa nabiyag ti kastoy. Itala nga mapasamak na ito'y. Malugi ti negosyo. Addan samat siding ti matugawan ti anak mo. Manipod iso tinangimanihar. Kastuyan tinapasamak. Nakarubot ka mo't iho, papanam. Yan tangay pairikap ni Papa ti hotel. Inakagapla iti kabarbaro a lodging in iti igid ti baybay, Mama. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti may salaang alaging in? Adda na kaibaga kanyak, a hiring da kano, Mama.
Mayat ka no ti lokasyon ti nasao a lodging in. Saan ka di may mayat no itidakkel a hotel ti pagaplayam? Numangag da ti apelyedok. Sigurado adidak alaan. Tanabangkrap ti hotel tayo, mama. Sinalbag kami ti kasto a kinamalas tayo ita. At da babaya nakatalikod ay tilamisaan. Umasidagak. Tayawat ko kinkuha na ti application letter ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti masapol. Ha? Sika? Ha? Adda ka ditoy, miss? Anya ka diti masapol yo dito yung nano mo alaging in ko? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugin ni Amy nga imbangon ti pasdak, apaman ang nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdak. Danda ni manglukat ti lodging in kan restaurant, idi nagpaspasarak ni Lloyd ang nag-apply iti lodging in, adi na ammo, ako kwagayam ni Amy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes, anya ti ha? Sika? Ha? Adda ka ditoy, miss? Anya ka diti masapul yo dito yung nano mo alaging in ko. Lodging in mo ko na, miss? Apenas daw ka. Kan agoray ka man. Bayo data day taigam mo. Kwa, miss. Day tatipod na. Mabalin ka di ang makita? Ha? May karya ka di, miss. Agaplaya ko, ma. Ang awan mo tanti bakante. No, kaya't mo lakit diti bakante at trabaho. Di mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Urean niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalus laang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas ta tilang nga, miho. Sa bahali tilang nga, bita. Kaskala na ahabak iti sugal. Ni mamamet. Amuyo met sa anak nagsugsugal. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti rupak itay, mama. Kasla marunawak iti bain. Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagipyo ka di ti babae. Pinuruwakan nyo iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan ti lako na idi. Ha? Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun ti naiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taadot ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kitaot man ti bayo data dahi ti kabarbarong aplikante. Ha? Kita akman mat day tabayo data na? Oh. Lloyd Del Monte? Saan ka di a Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? One rod. Isa mas daawak.
Amangan no kabagyan na lang, mat. Apay nga umay agaplay dito ay. No amana ti akin kukwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kan kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti lang na, idi inyawat na ti biodata na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas naawak. Apay nga umay agaplay kat bak ng damat. Jack manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adun tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anak tak ti aking kukwa iti nabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagip yo kadipay iti tinagibasit yung aglaklako iti kang kanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak dayjay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya ko matibibiyang dayjay a mamirmiraot. Kukwa na tinasao alaging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon dayjay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumadayjay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gayam, awatem ka di kas empleyado ni Nataar. No kayat nalakit di ti para danos. Isulaang mo ti mabalin na trabaho para kan kwa na. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaar ang nagtawid iti baknang a pamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo tapag dalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Angam, kabalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabailan na ti agtrabaho. Panag ko na kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isulaang mo't gayam ti bakante ti at trabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka mat ita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Barang awatan dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngamin ako nam ti parokyano. Wen nga rod manang. Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? Utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho? Manager ko Ano sak? Tada sa bali apanggap ko, manang. Tapno maya sidagak iti aking kukwa ti lodging in. Babae ka day ti akin kukwa iti lodging in? Wen manang. Ti babae idi, adinalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlang trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mo't. Ngam lading ita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. O sige, mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi. Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na ma'am. Mangrugi ak nga roden. Ijay gayam ti ayan dagiti alikaman nga aramatem, kas utility man. Agyaman ako na ma'am. Inak nga roden. Imposible na ito gayam. Janitor, ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isulaan mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Sika mo't ti masabat ko, Makari. Asino tinangilakwam iti lote? At Ay. damot tan pasdak anay patakder idili mabasak. Kwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Kunana apadasin na kanumat ti agnegosyo. Nalakaayamot ti agnegosyo no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amo na ti aramiden na. Makita
No agnanayon nga agbaligi day ta negosyo na. Sapay ko, sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam, no inlakom langan kanyak day jay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, adan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapay amang iawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amatan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasano pa'y ngay dagiti kayat na ti agpa-reserve? No saan ida ma-accommodate? Amangan numadismayada. Damo pa'y lang kat saan da mapatgan? Madadaol tayo no kasto eh. Damo pa'y lang pa naglukat kat adun ti saan mapatgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam? Ada ko maisingasing ko no kayat yo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan ta day ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang rekap ti hotel mi. No kayat yo apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel. Tay kabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka diti hotel mo? No awan pa'y pagbayad yo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadaal ti parokyanok. Agaramit ang arudon ti mode of agreement. Sige. Mangalakay ti abogadom, takasta akmet. Okay. Sayang amin no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve. Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyar dito'y igid ti baybay. Adamat lugan mi ama aramat. Dumngag kayo anay imbag iti ibagak papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. Sukatanda iti lodging in annex. Anya? Agmauyong ka kadin? Anya ka din dayta sasawam? Ibabayo pa'y lako mati pride yo, papa. Addan nagpinirmaan mi iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak tayo dito'y, papa. Big deal daytoy. Agpanunutak pa'y. Ita ko man, papa. Darasan nyo. Tapno sa anak amadaksan iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta daytoy, papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta daytoyen, papa. Agrubwat ka si Lina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nang rikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramid na. Big deal kuna namat. Awan ti adu at trabahador, isu amasapol nga adatay jay. Adda ka di bisita iti day jay hotel? Awan ka no nga rod. Isu adarasam, taras ka no. Abungan datinagan ti Hotel Del Monte. Sukatan ka no iti lodging in annex. Ay, tsaklakit di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Jagmat kayat, ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex no kayat dan ti mapan agina na? Adan instruction ko kadakwada, madam. Mapandalang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, madam. At dapat tinulagak a driver. Amang alakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay.
Agyaman ak unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve, kan agsangpot ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat, tapinatgam ti singasing ko, madam. Nga iti hotel ko, ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Talaging in annex gayam. Ay, agasam, kunamlan no fiesta, dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Wen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista mapanagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng ada tayo ti mairanon? Pati dagiti empleyado. No kastoy akanayaon, nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sikamo lakay. Damo pa ilaeng aldaw. Ibagamon abak nang ti anak ta. Ay awan papanan nano di kasta. Agasem pay nga itinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iji counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy. Ta ditoy da maturog ken aginana. Nagbayad dan ijay lodging in. Annex tayo laeng, mama. Anya? Imparamat mo laang ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Agsango kayo iti manager ti lodging in. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.